Ok, buenas tardes, mi nombre es Noel Matutes. Voy a diagnosticar un 2001 Toyota Corolla 1.8 del motor. El problema que está pasando es que está shaky, a little bit shaky. Tiene como falla de cilindro, tiene mid-fire. Con solo oírlo el motor, me estoy dando cuenta pues que hay un problema, puede ser un cilindro, puede ser el coil, puede ser una baja compresión o puede ser la bujía, pero no hay check engine prendido. Eso es lo raro, que debería de dar check engine si fuera una bobina, si fuera el inyector o etcétera. Pero vamos a chequear. Voy a usar el Maxima 2.0. Voy a irme a Toyota. Ok, el Bluetooth está conectado allá. Ok, ahí está haciendo el está registrando el sistema del escáner. Ok, me pregunta que si es de 16, si es europeo o otro, si es de 17 o de 17 Toyota original, que viene siendo en los Toyota la mayoría trae la conexión original, pero ahorita lo voy a chequear por la estoy chequeando por la OBD2, para hacerlo un poco rápido. Ok, y ahorita van a ver que no hay chequeñe. Está fallando pero bien feo, está quemando mucha gasolina y no hay chequeñe prendido. Pero voy a ver lo que está pasando. Ok, me pregunta si el carro es manual o automático. Manual. Ok, y le pongo manual. Ok, voy a buscarlo por el año. Ok, este es 2001. Ok, no incluye porque 2005. Vamos a ver aquí está 2001. Ok, ahí registró, automáticamente registró todo: el big nombre, el modelo del motor, qué tipo de motor, qué modelo y el año y cuántos cilindros es. Ok, le pongo ok. Aquí me pregunta si quiero hacer un barrido de, sí, le pongo voy a chequear todo para ver si hay código. Vamos a ver si hay código. Ahí está chequeando todo. Ok, está chequeando todo. Hasta que llegue al 100%. Ok, no hay nada. ¿Ves? No hay código. Ok, me regreso. Voy a chequearlo directamente. Tampoco, no hay nada. Ok, seleccionar por el motor. Vamos a irlo por el motor más rápido. Ok, ok, vamos a ver si hay código. No hay código. Ok, ok, a mí no me importa que no haya código, pues yo voy a hacer un test. Voy a hacer un test ahorita y me voy a dar cuenta qué cilindro es el que está fallando ahorita. Me voy a meter a Data Stream. Ahorita voy a echar a andar el motor y van a observar cómo está fallando el motor ahorita en este momento. Ok, seleccionar, email diagnóstico, seleccionen manual. Sí, claro, vamos a seleccionar manual. Vamos, este es 4 cilindros. Ok, 3, 2, 4. Ok, 4 cilindros. Ok, voy a chequear la señal del inyector, de la ignición, perdón. Inyector. Ok, mi fire por RPM. Ok,
Ok. Ok, esto vamos a ver qué nos dice aquí. Ok, ahorita lo voy a prender. Voy a poner el motor y van a ver lo que puso. Ok, si ven el motor está shaky. Ok, lo acelero. Eso me hace. Ok, pero aquí está lo importante. No importa que no haya aceite prendido. Ok, el cilindro número 3 es el que me está fallando aquí. Ok, si ves el cilindro número 1 está 0, el cilindro número 2 está 0, el 4 está 0. Ok, lo voy a poner en la gráfica. Ahí está el cilindro número 3, perdón, el que está fallando. Ok, el 1 está bien, es como está la señal del 1, está perfecto. Vamos a ver el otro, el 2 está perfecto. Vamos a ver el 3, mire cómo está la señal del 3. ¿Usted cree que va a ser el código? No, yo no creo que sea el código, eso es imposible. Porque si fuera el código, te diera a P0300, te diera un código, hubiera problema de emisión. Este puede ser la bujía puede ser que esté contaminada o de aceite, o puede ser que esté muy vieja, algo está pasando, pero para mí va a ser la bujía. Ok, el inicio está bueno. Para mí está bien. Los pollos está perfecto. Para mí no hay ningún problema. Ahorita les voy a comprobar por qué. Déjame grabarlo, voy a grabar el récord. Yo puedo grabar el récord en este motor para así a comparar parámetros después. Ahí está grabando. Okay. Ahorita que esté grabando, lo vamos a ir atrás y observen cómo está fallando aquí. Está shaky. Está shaky. Eso significa misfire, pero no es problema de emisión, no es problema de inyector ni nada de eso. Este problema de bujía 100%. Ok, ahorita solo voy a chequear que se haya grabado. Sí, se grabó. Okay. Yo voy a hacer mi análisis después. Okay. Aquí me voy de nuevo. Ok, ahorita voy a apagarlo y voy a chequear la bujía rapidito, solo para enseñarle el problema. Ok, voy a apagar. Ok, aquí lo apagué. Voy a sacar la bujía. Dice que era el cilindro número 3. Vamos a sacar el cilindro número 3 balazo. Ok, Terrash. Me dijeron que este motor tiraba humo. En la mañana que lo prenden tira humo. Entonces quiere decir que si tira humo ya está mojando la bujía. Puede ser que sean el ring del aceite, el anillo del aceite. Puede ser que esté causando ese problema, que está contaminando la bujía. Eso es lo que yo veo a mi experiencia. Aquí está, que les dije. Observen cómo está la bujía, cómo van a estar las demás. Entonces aquí para empezar necesitamos hacerle un cambio de bujía, pero ese cilindro
pronto va a haber que hacerle una anillada a este motor o un overhaul, porque va a seguir contaminando la bujía. Ahorita busco una bujía que esté en buenas condiciones, que solo para hacer el test, y continuamos. Okay, ahorita la ponemos. Voy a poner esta, está usada, pero va a trabajar bien. Guacha. Esto solo es para hacer la prueba de volada. Mi falla en el cilindro 3, no checking in line, no código. Okay, está. Okay, ahorita lo encendemos. Listo. Voy a poner mi baile aquí. Okay, si ven el motor ahorita va a fallar un poquito porque tenía un poquito de aceite. Si ven, mejor. Okay, vamos a ver si sigue mi fire. Está tirando humo. Está tirando mucho humo. Okay. A mí lo que me interesa ahorita, ya no hay mi fire, ¿sí ven? Está perfecto. Este es el ignition coil. De ignición. Aquí no hay mi fire para nada. Inyector está bueno. Estamos bien con los inyectores. Mi fire RPM por minuto 6500 RPM. Estamos bien. Los sensores de oxígeno ya van a empezar a trabajar bien. Por lo que estaba Rage. Si ve el que estaba fallando, si no me equivoco, era el 3. 3, ahí está, perfecto. Está comparado igual a lo otro. Problema de bujía. No era nada de ignition coil ni nada. Problema de bujía. Esta es la condición que está la bujía. Esto significa que el motor está quemando aceite. Este es el problema. Bueno, aquí me despido. Espero que les guste mi video. Si les gustó mi video, denle like. Y vamos a continuar subiendo más videos. Si quieren contactar conmigo, búsquenme en YouTube como Noel Matute y en Facebook como Noel Matute y en YouTube como Mecánico Technician Repair. Gracias. Trabajo en diesel y gasolina, en lo que es la parte mecánica y la parte eléctrica. Ok, gracias.